Hvernig virkar tvínafnakerfið? Tvínafnakerfið kerfi nafna sem allar lífverur, öll dýr, allar plöntur, allar bakteríur, allar lífverur hafa, það eru 2 nöfn á latínu. Fyrra heitið ættkvíslarheitið, seinna heitið tegundar- eða einkennisheiti. Þetta kerfi sem var hannað á 18. öld af Svía sem hét Carl von Linné. Ættkvíslin segir okkur svona nánari skyldleika. Aftara heitið hins vegar segir okkur eitthvað dýrið, hvernig lítur það út, hver fann það, hvar lifir það, eða eitthvað annað sem einhverjum fannst merkilegt að tengja við það. Þannig við skoðum hérna þennan lista, ég ætla að sýna ykkur eftir hvaða dýrið eru. Hvaða lífverur hér eru skyldar og hverjar ekki? Sjáðu, hérna troglodyte og troglodyte, lupus, lupus, pan, pan, elegans, elegans. Hvað af þessu tengjum við saman í að vera eitthvað svipað? Í raun það þannig að aftara heitið hefur ekkert með þetta að gera. Ekki neitt. Elegans til dæmis þýðir bara þetta, það eitthvað fallegt við þessi dýr, það eitthvað glæsilegt. Það fyrra heitið sem við erum að horfa í. Þessar hérna 2 af sömu ættkvísl. En hinir eru það ekki því að það hvergi annar staðar sem að fyrra heitið eins. Þetta simpansi og þetta bonobói, bæði tegundir simpansa. En leið og fyrra heitið eins, eru þær af sömu ættkvísl og þar af leiðandi skyldar. Leið og seinna heitið eins, þá bara eitthvað sem svipað við þær. Hérna ég búin að setja inn hvaða dýr þetta eru. Þetta steinbítur, tíbet vatnastjaldra, simpansi, úlfur, glæsipáfi, bonobói og svo músarindil. Hér erum við meira að sjá því með fugl og simpansa sem hafa sama seinna heitið, en af því að fyrra heitið ekki eins, eru þeir í raun ekkert skyldir. Stundum eru þetta 3 nöfn. Þá þriðja heitið undirtegund. Þetta ættkvíslarheiti, þetta tegundur eða einkennisheiti og svo undirtegund. Hérna sjáum við 3 tegundir eða 3 undirtegundir gíraffa. Allir á sömu tegund, en það eru til 3 afbrigði eða 3 undirtegundinni. Við erum til dæmis af tegundinni Homo sapiens og af undirtegundinni sapiens. Þannig að þetta algengt, en oft látum við tegundar heitið duga, það svolítið eftir í hvaða samhengi við erum að skoða.